seo an chéad chuid den Íseán deachleachtais ina bhfuil Anja Ní Bhreislein ag labhairt le Katie McGrail. Fáilte roimhiste seo cléir eile de chuid na físein eilúna a tarsúil ag glór na ngéil de heismóirí agus de leanaí agus tá luha ar mar raig bhfuil Katie McGrail linn inniu dan ísean seo nus tá cólaart ag Katie agus bíonn si plé le cursaí airithais agus fásta le cursaí machnamh Solace Relaxation agus an siomh Solace Relaxation a punk comicí. Katie de chéad fáilte? Gur míle agad, Anya. Inis dún rud begur dús a chétí faoi de chuúil a héin leis an hólaart seo agus an dáithart tú héin beidir sim in san éhar ó hiú cursaí machnamh agus míorchleinte agus mar sin de. An céad lá sílam bhí conéarm sé mé fésta agus bhí mé ar bhóthar ormó agus tá anad búdach ar an sráid sin agus bhíoh mé gcónaí a gol hairid agus ag smaoinú ceart an goisteach agus níaci. Agus an sin teart ar nolig blian amháin sílam gro mé just extracal leis an síl. Níor agam céad a bhí orm ach ní ra mé sásta agus níor hiig mé céad a bhí gorá. Agus bhfuil caradam buint tríáhaint as an airchas. So hosí méid freistal le ranganna san honid sin agus haan sé go mórlam. Agus an sin bhí mé léir le duna cinint agus luí sílam go mé an cuasaí cúnis de lá ar siúil in narhead aha. Agus bhí mé agrálam hain. Beití mé sin a dhéanú le. Agus an rud bhil hin na duine bheith atá ag smaoinehair nó gan a bheith smaoinehair just duine. So an blian an dhéag sin sílam tús na bliana rinne mé an cuasa sin de lá agus dathraigh sé sin má híal. Cur mé bhád níos mó aithne ar am hain, bhí mé an na smaointí a bhí agam a eáil an anad a bheith soníthe isté anta, bhí si d gcónaí agrálinn gur ceart go raibh muidir géirí smachta all or intín an anad ligant an intín a bheith smacht bheith aige airne. Agus sin cinál rud a rin bhí muidirnána dhéanú, agus síla meid pointe bháin le linn an cuasa bhí méid intin scéile cinnta go hain mar níor mé ná leirta intina eile. Agus an sin dúirt mé go hain thula mé ceáin sin hena, just shut up. Look, ní mé curiéiste glad. So bhí mé cinál in an seaú siar ó na smaointí, agus cur mé ana ar am hain go physical comá agus waigh mé mothúáin agus rudaí ag chatach ar bhealach physical, just waigh sé aintach agus bhí aontas ar am nachrá an méid sin ólas agam ar am hain rih sin. So héh se cuasa sin lean mé arm ag duú an airchas agus le lincáin na PC airchas bhí agam ri sélam domar dé gur postí agam ginian hen airchas lo. Tuis gur meach sé ionach domar dé gro sé agamsa agus mé níos óige, agus an sin bhí méid smaoinú in dhéag, céim fá go gaith mé fannacht ar go dtí go bhéh postí agam hain nach go postí an hena hain. So gaiigh mé gro mé gurí cosí ag múna an airchas go bunúsach tuis gur bhór mé hain an méid sin amachchas, mé bhád mé sosta agus compórteach an im hain dó bhór agus tá mé an éisteach le na smaointí atá agam agus rá gur fear rodéis sin nó nach fear rodéis sin agus just tá níos mó winning agam freisin? Katie, dúirt tú gur suirt gur a hen tú agus gur tú héin suirt a far an sppragu le gáil agus tóirt faoin na rudaí seo agus an sin smuoite tú wow, hocailm sa codú le daoine eile agus poisttí. Fues an níos agus ar an scáil an ró coolra bíochiú airithais na dhéimar sin pegan go mí na tuismóirí genú beidir an am ciún le gin na poisttí ar ggóil siad na galú le beidir chuig gomuid a suaine eile an rudidir bí mar sin an. No, cínta níor thula méid trocht ar an focail sin airchas nó machnú nó aonrad mar sin, ach fiú leis an am ciún nílas agam ará a lehéid aganne ach ag an am céanna ní rá riomhairí agan túáile, ní ra muidir fón an tomar fad, so sílam go bhfuil sé níos tábhachtaí go daoine faoi láthair. Agus sa saoil inis ná bhí sé nóir bhí muideanna níos óige beidir, tuis nachrán ar sin technoliaach agam, agus bhí muidir gcónaí amá ag sprí leis na cóide ar an sráid agus rudaí. Rud a thuirlíonn go fól ach ní dóilm go dúirlíonn sé ar an bhéid céanna a bhíoh sé ag thuirliú, mar tá Gwail lumsa sílam agus bhí si agrálam, well, céim fá go daoine ag caintear seo inis ach ní rá siad ribh, ach sílam gur sin atá i gceist leis go bhfuil sé tastal wen níos mó inis, níos mó ná bhí sé ribh.
Agus an coolra tugad sa fásta an teaghil sin na tugad ar an drám ág mar bhí tú héin studiar agus a plé le cursaí peisttí agus idehas agus mar sin dé. An danig arachas agus cursaí meorchleint agus suirt ar a chóirt don na rodí sinna tíhastí a híomh scala nó pobl beidir clubáigin a mar sin rubé mar dhémar sin, Katie. Ní maithí ní ach mis mór an ach tá mé golas Jack go scolan agus is Jack go áitna in it well nó an cad. Bhí mé golas Jack Tá sí le an goraí mé riist agus in cuid den na scolanna bí an simmeid na múntóirí agus na daoine thart ir sna rudí seo bhí mé ceann amá in gar go cóna sílam agus ceann na múntóirí bhíoh si ag denú ag cur pí a airice sé siúil ar YouTube chola seachtain nó chola lá nó rud a cínta agus bhí na gasú ag gaiirí níos clachtaí leis. Nar a hasise is a chudearathe agus nar smuoite tú gur bhhaile héine arbert agus beidir díú ar an drám níosáige agus ar feisttí. An rud an tarachas ar an tusa mar hampla i Merle agus an sinna rógad sa sort formula nó échar an narúint an rélik agus mín tú a dhéanú in san déhangní. So bíam se hain níos mó well si beidir an Thomas ar fad ag clachta mé hain i Merle mar níl well sílam go bhfuil couple beidir God Luas go on agus Gaelga arthú ach don cuid is mó tá sé i Merle agus rinn mé tréáil le crowd in Sasana Relax Kids agus tá choras ranganna acab sin ranganna go daoine yoga. So tá seacht game on inach rang agus tá méhéis astruúána anú ar Anna man céima ach tá na ranganna cóhoscailta sin tá tú an de ra rud anú leis. So tosíon muid amach ag denú ag gimmert cluichí agus ag bog a hart agus ag géirí scoilú de cuid den foiineh atá agan agus an sin tosíon muid ag denú shinti atá cosú le shinti yoga le scoilú le chanas bí muid ag denú anna cuid anál dain le lin na ranganna agus úsáid muid ar lába so dunnen muid cumalt bug ar a céile agus an sin ag deire an ranga bíon na gasúir nó na teismóí peidir atá an bíon siad ag lí síos agus ag éisteach le ceol agus bhíarm teacht ar cos bhí érán agus couplela rud i Merle agam den a rangan na Béarla ach bhíarm teacht ar ceol gan focail nó érán Gaeilge den a rangan na Gaeilge mar ceiríonn an ceol go mór chuir sé aontas ar macéadú go bhacha mé an éfachta bhí ag an ceol orthú ach bhíarm teachtar sin gan focail donna lucht na Gaeilge agus an sin bíam se héine ag léirlób faoi smuoine ar an colin agus an áitetá an curp agus chuna satá si big maithú. So yeah, bhíarm Gaeilge a chur air ach ní ra orm teachta níos le rud a cin déigesú mar bhí se sin an gom hana hain. Bíon sin níos deacra beidir é ganú in Gaeilge ach is brala an Gaeilge agus mé cóástigur féglum golas Jack go scolanna agus rudí a dhéanú ina djanga hain. Bhí mé ste in man scola gan Mara agus hosí si léir féle le me tús agus dúir mé no tá beg agam go sé ganú an Gaeilge, but sílam go si gur just cóclachtaí de rudí ganú i Merle. Dúir tú in sin ar a bhín tú pléile na poisttí scílann siad le chuid den aine bhar dús agus an sin ian an rud beidir níos ré agus bíon siad de sínte siar agus na lí agus mar sin de réir heile. I lethar na bhuaire tan airad bach ar gghine agur foisttí ága agus ar foisttí de ís scala gal maith agus an inmh sinna churhuafa mar ggóilmid faoi dhéan glasal go leir sríanta áú. An bhicinn tú gur seo beidir am ar dóid de heismathirí agus de chiomhnairí de bhúnteirí rudbug arathe se chuirteiste ó le go le chuidú an amman bhfuil chuid mhór stress agus chuid mhór foiineh a bruchtíil sa charp agus beidir nach bhfuil deisiigh na daoine ága é ainmniú nó éala gin ufa nó fiú réitial do ar bhelatharbí. Yeah, sílam sílam hain go geiríonn sé ag ámar be ach má tá tú ag smuoinú ar a hosú seo am aonta glenna a hosú mar dúirtú támuid faoi cuidhór stress hena hain agus táid sin rudí ar an taobh maithe chuir Jackarn, so mas féidir linn an smacht sin áil ar an intín hain, den beidir nach mahoí an dahan a le có-ulc sin nó có stresswer. So yeah, sílam
gur ámínta go bheith an seo agus is bralam nóir a dhéanans na múntúirí agus na tuismóirí leis na gasúirí mar nóir ecins na gasúir na tuismóirí agus daoine fásta ó dhéanú sílan siad okay, well beidir gannne me seo cos fecinn siad luach leis sílam. Agus an diggin na poisttí beidir de poisttí ní sinne an diggin siad go bhfuil siad a gal eil rudin teart maithis sí síos smuitiú fiú ar an dóid móthaíon an cálainn bhfuil an intin a rihis a rí. Go se jazz breisiú ba go lacu carhar agus just smuitiú atú héin ar bhil tainta jazz. Beidir nílas agam ag a tús an diggin siad, so nuair a haim just Jack diggin á chum si ceistir hu ar thula si trochtar agus chuid Jacob hula agus chuid eile bín si de gal mar seo agus So then Derm Shilo, all right, okay, Intak, Shinna Tommy Goliani, Karikano Dagon, Kai, which see on Chagas on Q. So then just seen which spree, Merchant and Prebrand, Germalam, Lesh. But Heish couple around, Kinta Feckin to Ganani and she pain on differ, August being she big suit lesh, quit the Narang and a Tam Shish Jack because being she the girl, all right, okay, so win which piece of Yog and Fidlan Lucy Slash. Oh, yeah, August being Inta serum. Hain cé go bhfuil sé hééis toirliú coplair, but bhí an aontas orm sin a clistal, agus fiú ag deire an rang a bhíonn si ag fágáil ag rá sin. So nílas agam an diggin siad ag a tús ach hééis rang nó go cínta maithíonn siad é agus tuigeann siad go maithíonn siad hain níos suamhnaí agus níos sásta agus go bhfuil siad an toirt faoi rudaí níos fearr. Agus an sáspag sin a hógann siad mar dúir tú na gléisanna na tablet na phones a an rud mar sin tan intin a gáil an tá mar fád ní bhain ag poisttí agus ag dégarí a ag na daoine feiste agus mas féidir le beidir teile nó cíomhnáir nó dearthar na dearafar ní sinne an buntaiste sin a hispant don dram níos áige is sáspag go lacu ó gach rud a thártar in le díú ar fáid Jimomate nó catúhaige. And well, sort almer leich go mai laat sa yenu le isgrúpi defrilicati sé de rahashtahanis bidrig bonskal and well sléf se ama agus an dhé sin ní meiste go déta tú genú lá caileann poisttí beidir an sim nó ne si an díú an ad sin ar éhar ar fa písa an lachan tú I gémanna nó an dógan tú ga session ar beidir an fád a chaithinn tú lá man aracha sig smachnaf. Brahan sé, so nor haimses Jack being sé den Kate session degan á dhéanhan idir cuaig deag nó de nóméid lob agus iad den a lí agus ní an hen degan á ní an hen níos mó ná cuaig deag nóméid agus ach brahan sé tá sé sin tuis go bhfuil an orid sin rudí eile le denú sa ran níos mó ná nach méach siad an án a bheith faideach ach fiú mátá siad an agus go bhfuil siad ag bogadí height agus feicimiad Fágamiad, maar ní rud nádorthe ag gob ag a tús a bheith ag lí síos go suchar go háirithe matá siad ar scoil bín si géirí bheith ag leirt agus ag caiint leis na cóide agus rudaí agus feicim chuid den na múntúirí bhí an siad sin níos díana arthú ná bhíam se hain. Ní meiste lumsa sí an sin agus iad ag bogadí height bhí méid obair in scoil le honad I gcóir páistí le thuachas im urc an trá agus It's na rangana sin ag a tús bhíoh siad ag róláil thart an támar fad, cheasach siad sús, imóach siad lob. Ag fiú dom rud ag rud duine amháin ina lí go ciún ní dhearthan hain mór an. Orint a dhearthan, okay, cos fad is gur siad ciún bacamalamm, agus sin an príomhrad fad is atá siad ciún. But then de réir mar lenans na seachtaí ará airíonn beag na colaganna a bhád níos suchar, ach don chuid is mó ní dhéanhan hain níos mó no cuaig nóméid déag, bhí méid denú rang a réir le tuismóirí na gcuidigh de Airlína agus tá ladaí nó sa rang agus seo an dorna seachtain gur rinn sé agus an céad seachtain tháinig mé ag síosús ag breanú hart, ag breanú armsa, ag breanú hart ar an simre, ag tuairt cúpla póc go mum agus an seachtain seo tháinig mé ina lí. Bhí nasúla oscailte agus an sin fuair sé isce agus bhí sé ina lí an sin ag óil ach bhí sé ciún agus a bhád níos ciúna an seachtain seo agus bhí sé go hálan an differ just seachtain amháin an differ sin a eáán agus sílam gur sé trí bliana a dtís nó mar sin. Agus dan na tuismóirí agus na daoine feiste fásta mar a dúir tú níl sé néidir a dúine bheith nar sí gan a bheith beidir garchar leor ar fón a bheith cantla denneart a bheith nar sí
inar garp a géisteart lenar garp agus lenar nintin agus in cúne sin carfu bín se a foiisí agus a bhíní sinne bín chudhór taran no bín chudhór calan i buntle sin cúnes a bhíní agus tasin na smuotí a gal go gasta an le na daoine feiste basta Katie. Oh shit, yeah. Orintanta sílam gomén sé níos fosta go na daoine óga a rinn si níos clachtí leis níos tapúla ach le daoine fosta bíon si bh smuoinú ó méid denú se míceir méid smuoinú bariacht agus or couplet in a hééis se rálam ó nó méid denú bhád níos mó smuointeachta ógur hosí mé an airchas ach bhí me sé agrálo nó déirhan goráú ag denú an méid ceanna hána ach níor thug tú fáidir air. Ach sílan daoine leis an airchas go mé an muide géirí an intí na cúnú agus nó smuointí ar fád a stoppa ach níl in an sin dhéanú. Domar gur stop muid ag smuoineh ní bheith muid in an aon rud dhéanú, so is maith an rud é an smuoineh. Ach mar dúirt mé hana an rud an nó nachfuil tú ag géirí smacht a thuirt gona smuointí agus so tú ag géirí a bheith an ahant na smuointí nach maithíon go maith agus na smuointí atá fear Beiidir, so tú ag géirí a bheith an feáil céir atá ag toirliú. Agus mar sin an íomh agad agam se go daoine nó saola go bhfuil tú well coupla an, but ceannach go ná saola go bhfuil tú ag í ar híomh abhainn agus nuair atá tú ag breanú ar an abhainn sin na smuointí ar fad atá agad. Agus níl tú ag géirí a bheith híomh isteach an abhainn leis na smuointí, tá tú ag géirí sí siar agus breannig ar na smuointí. So tagan an smuoine bhisteach agus fecinn tú go bhfuil sé an agus an sin ligann tú go imacht. Si beidir cosú le filmana, so nuair atá tú ag denú airchas chuí filmana thugad ach i móí siad gan tusta ag denú aon rud agus tuirlíonn an rud céanna leis na smuointí. An rud a thuirlíonn leis na smuointí nógad béon muid leis gus smuoineon muid air or thug mé ruid be amach go an dinner. Agus an sin tá tú bailí sios go Aldi agus céir atá éis tuirlí. So tá tú ag géirí seaú siar ó na smuointí agus a bheith granú arthú an onid bheith híbastre lo. Tá fáil ar an dara chuid den níos an seo mar réon le cóirle agus le acuinní takeíochta eile ar thaobh teangatíí.ie.